Māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi 2018, uiuiraʻa manaʻo, tahuʻa parauraʻa, tei niʻa ia i te rātio a Pōrīnetia Tahi. E aha te tārena ʻohipa nō ananahi, pāhonoraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, hora 5 i te ahiahi i teie monirē i niʻa i te rātio a Pōrīnetia Tahi. Vous écoutez Polynésie. La première.